Gustong pon. Aba pon yan. Gustong pon. Sleep na, gabi na. Yan. Ang dodo na sana, di na magpon. Opo, ma'am. Ah, si Papa? Papa! Asan? Ngambog. Ah, si Papa? Asan si Papa? Asan si Papa? Turo mo si Papa. Turo mo si Papa. Ngambog. Ah, turo mo si Papa, asan? Ah, si Mama, asan? Ah, asan si Wayan? Gusto mo na magpon, boy? Gusto mong magpon? Ha? Ay, kung gustong magpon, tulog na, dali. Yan, sleep na, sleep. Paano mag-sleep si Wayan? Sample, sleep. Po. Babara. Ano to? Kadi na papamutang. Dapon. Hindi na papamutang. Dapon, boy. Gusto mong pon? Boy. Mag-sleepy ka pag may pon. Si Mama sana na mag-ipon, si Mama. Si Mama sana mag-ipon. Ah, si Mama sana may ipon. Ah, magpon. Mama. Dodo, ikaw magidodo. Mag-ipon si Mama, mag-ipon. Hey. Dala na kang Papa